Ba dia 24 jam enti emergency aku ka keluar malam sigi tusah aku. Sigi parking dia ya ka. Sigi parking dia apai bedayuh nya. Aaa tiga buah kereta. Au iya ke ngaga baru nya. Iya ke nyambung nya. Ke nyambung peda dia biba nya 24 jam nya dia. Biba iya suba nya. Biba iya suba. Biba baru nya kereta proton. Ukai ukai ke biba eh proton putih ai. Proton putih iya tu nya lengoi nya. Aaa tiga buah kereta iya dia. Nya meh mega aku. Udah empat buah ngawa kereta kompeni anak iya nya. Helak iya nya. Nya aku suba ngaga rumah tu Apa suba? Aku suba. Tau iya ngaga rumah parking iya kasih aku orang ke Gostan ukai kediri ku aja. Ya, nya agi sepiak dia nya. Au nya meh aduh kada pedih aku. Eh kami ke Pulau Rosary ditu tu bulan nya dulu eh taun kemari. Nyadi tu. Ditu kan. Dia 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 enda. Ditu ke kursi nya nyamai kena. Ni kena dia nyamai tu. Ah nyamai. Ah ditu deh. Ditu mana nyamai dia dia dia. Ambil orang dia dia nak seliah kurang. Sikit mungkin aku kedai ke tak nanya dulu dia ulih dia dia agak nyamai nyamai kedai nya. Lalu lalu. Bisi rosary ke datai deh. Bukai anak ku. Ku din biak ku. Dema lasing dah dia giga. Nya anang kena nya bisi dah putus. Anak ku. Nai, nya anang ke tepatah. Dema tiap nya biak semayang ku dia bisi. Ambil tanah. Nya aku tu kecil ada kena anang ni kan aku. Bukai aku ngasuh aku. Kuat nya sitan iya nguji nguji nya ba kitai mun sapa meri jaku ajar maya nya pada Peter nyebut ngagai ini entua aku. Nya ke nya alai kita minsa kitai orang Kristian mayuh macam penguji iya ka makin dei kering agi kuat agi macam iya ka ngasuh dei nguji. Baka nya lah pengaruh nya tadi ubat nya tadi dah. Belaya ke mensia, belaya ke aku kuasa ba tu, aku kuasa belaya ke tuan. Aku kuasa ba tu ku iya. Aku tinggi ga ari dei kuasa ku iya. Amat. Enda nemu sitan. Ah iya ke bisa antu dia suba ba teres nya. Anak iya ke siko suba, sepiak siko. Ini jua ku indai indai misi. Orang limpang dua aku kenal iya enggau nyani dia nya udah te lah nadai dia udah nya rumah nya daya nya dia nak lihat suai dah hari nya ngamai kemari ngemai ku kata dia madah Nemu ada iya kuasa ros iya ke ros dia. Nemu nya. Kada dulu tengah hari nak. Dulu tengah hari kada nak boleh ya. Nah, beri ke batang macih betul. Enda selutip waterproof nya. Uchu ke nyante jai lebuh maya jai lali pukul 11 setengah juga ante ke mai ante ke mai ke kasar bai ari mit sigi nya ke lali ke mai pampers nya. Tu enggau maya kami parai ila. Amin. Anak menua Maria ti penuh ari mimit, Tuhan enggau nuan. Nuan beberekat ari semua indu lalu beberekat amat anak ari sumai Jesus. Maria ti kudus Indai Allah Taala, besemayang ke kami orang ti bedosa, diatu enggau maya kami parai ila. Amin. Tabi menua Maria ti penuh ari mimit, Tuhan enggau nuan. Nuan beberekat ari semua indu. Darah Suci. Semayang ke kami. Indai Kristus. Semayang ke kami. Indai Mimit Kudus. Semayang ke kami. Indai Chiru Ati. Semayang ke kami. Indai ti bangat tuchi. Semayang ke kami. Indai ti bangat nadai penyalah. Mensia. Nuan Indai Maria, O Darah ti Tuchi. Pengerindu nuan enda ulih dibagi. Nuan indai penebus ti diangkat ke syurga penuh enggau mulia. Undang tu. Nah. Nya siti orang masih si pakau beli ko kemarin ko tengok ke makai pakau. Pakau eh. Pakau beli ke pa lutuang ngah tamu lutuang. Oh, bisi ke tamu deh kemarin. Bisi ngelampah beli pakau. Oh. Amat tau. Nyamai meh nuan tu. Nyamai meh nya. Cukup enda. Laban ngedi tu tisi nya iya udah ubah tu manah tu. Tu suba lu banah rumah ku tayar magang tu suba tak tebabak. Ku madah nya abi bantah. Abi tayar nya nuan. Tak tebabak. Tebabak tayar segi empat. Manah. Menu siti tu ikan nama tu? Utak ke ikan Kai? Terung, terung Cina. Ukai, tu tu. Tu tu kasam. Ah tu, oh kasam ikan. Ah kasam ikan beri bala. Oh tu beduk masin. Ah, ikan masin. Ikan masin. Ah tu siti tu deh ikan goreng. Ikan goreng, malu rendang. Oh tu sayur beterung. Nah, ya. Tu namanya uh, pakau. Utai nya nya. Pakau ikan. Pakau ikan au. Oh tu rendang nan. Hmm. Eh salah. Rendang tu? Au rendang manuk. Oh. Rendang ayam. Rendang manuk, rendang ayam. Nya undang tu dini no beli undang tu. Nah, pa Oh. oh. beram dia beli ko pa panci, pa menantu ko Orang. berikan. Oh, Ya. iya. Ikan masin tu gaga aku beri sida ya ikan aku ngadu kediri. Iya. Nah. Nah. Ah. Ka kadang pun betaun tu tadi nadai pulai laban iya anak aku beranak. Alamak. Uh, laban iya nyu enda ulih bejalai semua laban ditu iya pedih maya nyu tulang iya. Nya ke lecik iya pandai iya. Oh. Uh, nyadi enda pulai ku taun nya kemari taun tu empai temu ka ka anak ku nya ka kemiri kitu ku iya. Ya. Ka begawai ditu ku iya ngena ku meda laban sida abang iya enda ulih. Ah, oh nemu ya. Nah, siapa nama? Kiara. Ah? Kiara. Kiara, wah cantik Kiara. Oh. Ya nemu diri di gambar. Ah. Nemu aman ya nya. Udah nya umah meh nya nah. Malu ra tu berkat udah udah. Ayam nyadi manuk. Nya ikan masin nya. Aku ngan beri iya besai, gunting ko udah rangkai. Enda aku dah. Ana mayuh ada Ngai ko makai mayuh. Bukan sepi ya. Ngai ko marana sudi. Lelak orang dia tau. Dah. Tu ikan masin lah. Kasam ngai. Ya kasam. Jawa kasam na ba ti bang. Orang Limbang ada kasam. Bukan nak sida selalu ngagai ikan tahai, nyembai ya nya nyalai. Ikan ke gago ikan tahai nya. Selalu ya beri ikan tahai. Tu tadi Nyu telanjur dah lanjur ke kucing ngagai isan ya yang nak beri ikan tahai ya. Hmm, kasam ya ada beri ikan tu. Peda yuah nya jadi anak ya jadi orang libat limbang din. Anak da beri ko dendam ko ya kabu ko memek nya udah kena ko ngagai ko dendam. Da dendam de dalam masin gi. Nak tu ko bisi bisi masin memek. Ya kahi dalam, ya kahi baruah masin. Mayuh ikan ikan masin. Iya, ti dire ya jam ko na buan ko itu ya. Dia ko nyepi na ke bro. Dia.